Түтікея болын эфирге сақа сере информационна бери студияға Эдуард Турды. Бұл туынан федеральный сұқонға үті кылға тұргутан көріне тарияр улары тыбыры егін тула ел төменге кәпсеттілер. Карба Турукта жеттін жоны көрі программа из тұтула улары еға дейін бүгін Илдар Ханейдіндерді. Бұл сылтан телемедицина туынан федеральный сұқон күйірен бұйлы өссет әтімедеға. Болчоты таджырға кылға тургутуны қаянда ағықтағы еті күрдік сананы бүгін үлтімен мұнияқтыр салатығар бұлқа сығанна жон депутаттыр иннелергер әтіннелер. Кылға тургутуны аспытыт бұлтқа сылғыққа табағыққа өрі үлті болар ден федеральный сұқонға көндірілері ғырыттылар. Болчыты тұрқа хайындырын көрділілер әрі құтырыптырын көймінгінатан үрен моргоры түхілдер. Әдір ке әркәді үлікен сақа лайқа бұрудылақ болчыт 5 ұты тұтан етер. Әті кілгі тұрғытуына бобар туғынан федеріліне соқуыны әдір болчыт сөбіл әбәд. Қылғы бейді болы күрақтығыға кейден мұстанлар, мұстанлар, атастахалар Федеральный сокон барала кылга хагы сыгыннагыны өскетерден сананын ыты тургутууну бобор өтөр. Онтон кылык ытта уну төрө көрсүн кирсибетек тургутууну аспада хыт булчуту да кайыстыбыны да сатан көмүскеспет. Статистика көрдөрүнөн агыгон тогон бир хен түйлөгү тынан бултуллар. Булчуттары даганы, табаттары даганы, кылганы табаны элбакты быхан турар болгон булчуттар. Кылбар кейин жергин даганы эге эре ыттар кенттен түхөндөр олордон нор элбакты быхан турар да. Ол эми бир итезокун Өйтір апарты бұл тұр онына әсәхет болбад, сүйіс ұттан бір әрәғет әсәхет болын сөп. Сокон барылығы рәтелерін күрдік келек көді өстөкілі таз дүйнені үрдері көджі әсі оқ. Екен үйі үйден азар тақты үлі әлілер ұттыр ұнтын. Келекін тен тахардық бұдына олжы ұттыр үлбәп болалалар. Оның қолы бұры кейім анны ұт рубочы қайсты ұтақтан бұхар бат әтті. Оның бұл қоғын кейден ұлған ұқсулақ болар. Ақы әр ертің күдің білден тұран бұл әбіт нағал бәті. Оң әтті түгінші әхі бар дем болды. Сақал айқаты ден науқана да қастан бұд ұт сарғаны соғыр бұлқа барсы бат. Онтон білеген селекцияннан сақа бұлчыт ұтаден бұрыданы да қастыр көл әлхәлдер. Оны күдік бейге бұл қақа бұлчыт ұтады емет Восточно-Сибирске лайқаны оны бұл Восточно-Сибирске қаға көрінгақ лайқаны бұл көйемет сақа лайқаты ден бұрыда тұспата қара қатымды. Бүгін әлтіменге бұл қайысты батығар өлелер жөн түмсен бұл соқуан барылығар субъект тоқылыр тұлыр келдерін сөбін ұрытыстылар. Манна ден әттіққа бұрабылы бұғытынан қайын бағыр соқуан барыла субъекттіргі көріне ағықтар. Онтон бұтыр ғұтыны тоқтатыр соқуан барыла сыл бүтіуте олыс түргені қылынылы бұта. Бұл сыл бастығы күндірігер федерация сөбеті онны ғоздыма сөбелігер қамығы етеренділәр. Субъекттер арастық Россияға бағы субъект бұлдынан жарлықтанмат. Ол жа Тамбовской ду, Турской ду обласқа Лұханағыда қоқ болып сөп, табиғи қатынағыда. Олен бұл аны болып үшен субъекттерге берілінбейді барық бітейді. Күн бүгін республика дүнен әхәғі ұты тұрғытан көрер әртшер 2 станция өлелер. Бұларды бейгі бүгілер біт әсәхет ұты тұрғытар немалақтыра олы жорын ұхатар өгесті ақтыра. Білеген әхәғі тұрғытуна аспат ақыт сылғыттарға, табақыттарға, геологтарға көмілі өқті ағар құтталары өскетер. Әлі көлесі Виван Сумянов, Марина Трифанова, Сақыт Лебенте, Мен Қарба тұрықта жеттен жоны көрі программа ес тұтулаулар еға ден бүгін Илдар Ханигор Бориса бағылықтары күтті көрсіюге етіндерді. Олы бітір қарба тұрықта жеттен көрсілер әрді квартира қайдық еннәғінен 10 квадраттақ саңа квартираға көр болдықтырыны. Саңа программа тосқолы сүрінден муниципалі балансаға тұры жейлерге көміл өрін аллақ. Федеральный программа саңа ерде біле мұсыстарымнан нәгі күндергер білдеген. Манасерге Илдархан бағылықтарға республика бюджетін дұқуатта чағығар, аңдыйды экономикатын тұруға сабыдылдағын тоғылы ото, ол әрі аспыт сылғы муниципалитеттер бары сұрыптыр үшігелдік сетіспеттерін білеті әті. Үмет сылғы нәйлектерге үлі местетін аттары жон жарықта болуға тұрулығы сұруға тұрар деді. Бұлеті ұлық жанақ саңақ ұмайығын әлбейді ұрап бұлады. Тез статистика көдір өрінен. Оның біреттен ұна саңа бөлі месесінің тағарыдығыр үлі әбіт. Тұқпар сөптәк ұлымына тұханнақ тәрілтелер кітті. Білігіне республика өт үйдар политикатыға бартыға сөпті бәр. Олыра онына кейбер арғыны бұбу, онына кейбер тұқпар бұл республикатыға бар программалар бары балдырынды. Онында бартыға ұлық ұрамбыт үлі
Котусыта Русияны улуғын селяннан нехелегер, был рынкығын қалын қар түйен суол-суоқ болан, оттық сететелі бәккі қсалла бұғым айгер режимі білдерілесі дебуді. Оттың бүгінгі күнгі оттығы тейігі балығынне қайдаған бейгі Усияны та корреспондент Туяра Семенова местетігер білісті. Был рынбатчаларга халын қар түйен оттук береметегер тейлебекке селеннақы ықсаллағы бұғымай гирежима билдерилле сылджылыта. Бұйыл балығынне этенне суыл исулеттері коммунарчықтар үшгей үрелерін түмігер нехеле колықтауқтыра социальный объекттер сылағынан қатшылдан олар олар. Кателіне бұтынды оқтар ұбарат үші дүлі тұралар. Неппет бүгін күнгі келді тұрар суыл үшгей. То бүгүнден каятакка неппит 200 тонна күндүк бар. Блынгытар малыганне быйыл ишүгө. Силеннякка ыл үксе итии ситимигер холбонун олурор. Санатан эттакка ситим 33 жыл аннара өттүгөр тардылыбыт. Билигин да огонун оттунар ыллар нехилекке агаягы суоктар. Колобур Ифимовтар жээлерин маханан онна чогу эбинен октурун оттунан кыстыллар. Бу окун баштан маханан махалыбын семебин. Он тон унук турдун демини чогу эбен беребин үйдүгө. Колобу суукка бу ого маннык алта тотту. Бир суукка. Билигин багаан абыт ден бу алдыра чөз баалык тактыргар центральный отопление кирере болдар ден. Тыстымныла коту дойду кыты нехилеген олоктоктора ити курдук жаханан кыдам тымнылары сылас жээлерге атараллар. Туяра Семенова, Саха телевидениета, Усуян улуга. Республика телемедицина тетимнеактык сайдыр ол кудук аспыцылга республикада 2 номерде балы хамчиттере. Себес нөңгө 2 тыгынчаттан такса сүбене аманы улус бырастырга бир биттере. Белетир булакка бусылтын телемедицина туынан федеральны сокуын күйүрен бу үйлө өссө тетимириге. Екатерина Мосова салгыр. Это Фалёбинска Людмила Александровна по поводу больного. Семенихин Андрей Леонидович, 48 лет. Өлүхүмө балыгатыгар эмтене сылжар Андрей Семенихыны кайдакынан түргенлик сүйүгар турара бүткен эмчиттер кардарда сүбөлөһөллөр. Эркеине деле анара өттүгөр кирергер төбөтө кам тутара мейиде эргиере. При поступлении больному стало резко плохо вечером. Давление поднялось до 240, были судороги. Өрүхак тургун республикадагы 2 снивердеах балыгаттан опытак браз Эржена Тырышкина сейли ийитте көрдү. Пальчиком нос пусть попадет пальцем нос. Молодец. Другой рукой. Хаты ырыхак тымыры сүрага болбатак бүрүн кечеен бери беркелекка ден болду. Бу курдук брастар кардарда силестеген көмөк уулдар диагноз жок эденер. Аңарда сбысылга үктенен баран 200 немердеак балыгы эмчиттере сибесниги 200-тен такса сүбенованы бердилер. Инсулабыт ырыхак тымыр ырыта бу жондор чаанын дияга бастык эместе турар. Он то никаких мест, а травма, есть места заболевания желудочно-кишечного тракта. Это основное, это рынок, я обращаюсь к нам. Телемедицина нөңгөе местеге бастыкы сухау көмекенне ырыхак өрүттүө сокполлана көтөр алынан салгый эмтене барар. Аспыцылга санавиация көмөтүнөн республикадагы балыгага 216 кийин кийип бите. Районун деревне брастергер инди консультация албагы көмөлөхөр в плане диагноз турарга эмтирге. 40 пациентов Якутскайга специализированные деленилерге атарабыт. Үмбіт 2-ші уанағы сылтан дойдүрдінен телемедицина туғынан федеральный сокуон күйігіл кейді. Ол бұғытнан МТН бұқайысқата норма бұрап өттінен бігетіріқтенді. Она ағын балыға телемедицинаға кейіне төгірік суыққа тоқтолы суық үлелер болды. Оның сибәсірі атақта аватар әмшеттер түйін күністі болуын қардарда сүбәлі яқтары. Екатерина Амосова, Григория Хлопков, Сахатеримените, Джакускай. Бүгүн саган уродна поэта драматург СССР суриячылын суюнчилене Иван Гоголев кындыл төрөбүт күнө. Поэт 1930 жылдагы бүлүүгө күн сирин көрбүтө. Бүгүн кини бир дойдулактыра. Улуста кин библиотека көгүлөнүнөн поэт эмнелерин агачы кеңин арагатыгар тиердер итенине кине эмнелерин дириңди кырытар сорукта быйыл осколуну бүтөрөр оголору муннан ага сурок ыттылар. Манныктерэңге сыжан оголор элбек билиине ылан астынан таргастылар.
Сотрудата Джокуской аэропорт Дугар Кельбит миссию сеттон 1А2 ден и кибертулет Якутия авиакомпания Салалтатнан сахасирен тыс условия тыгар тургутуну ағасы джаллар. Манна уантан тақса кейлях Москва бригадеті үлелер намылуын бастығы хомустақ аэродромыттан улыста корреспондент Нюргияна Романова. Сертификационная хамуя вантан таксики хилях бригадет тентурар. Джону тахагахи тиер ванна да бары көрүнгөр толорухтах көтерал компьютерный программалар тентурар. Москватан келбит специалистер хабылы сымны оройугар вертолет ара систематын технической ирдебилергер эпеттилер. Чем он отличается от серийных вертолетов, которые эксплуатируются по сей день? Это новой несущей системой, новыми двигателями, которые развивают, позволяют получать наибольшие по сравнению с предыдущими вертолетами мощности, тяги несущего винта и, естественно, расширяет диапазон его эксплуатации. Мы сейчас находимся в вертолете за бортом минус 40 с лишним градусов. Здесь вот мы очень комфортно себя чувствуем. Буквально 3-4 минуты, и вертолет уже готов для приема пассажиров. Получены все необходимые документы для подготовки и дальнейшего аттестации и сертификации данного вертолета. Специалистер билетилерінен сүрін үлет алыр олды бұд, онын неделі бүдеті вертолеттері сейен дойдыларғыр ильдяқтары. Саң сүрін вертолет нұрота рекордыларынағы тағымнақ сертификаты ұллағына аң дойду тағымығыр тақсыға. Юргена Романова, Инныке Чигырышапкин, Саха Телевидениеті, Намылуға. Сонумы тетендік салғы берені Павел Танин ұйтар, әтенге болын көрсе қадерім.